Den pasado, den nos barionan, hopi bes nos tabatin sitionan partikular kaminda ku nos ta bini huntu pa kompartí amistat, kompartí solidaridat. Naturalmente ku modernisashon di tempu a kambia, pero na momento ku gobièrnu a pone ophetivo su dilanti pa krea mihó servisio pa komunidat den barionan, kaminda ku nos ta tuma e tema di lokual ta e servisio di e hulpbestuurskantoornan i bai ubiká nan den edifisionan ku fasilidatnan muchu mas plasentero, muchu mas efisiente, tantu pa esnan ku ta traha den edifisio, pero tambe pa e klientenan ku ta bin na e edifisio. Nos a inkorporá den e vishon ei tambe un struktura ku nos a pidi tambe e arkitektonan pa tene kuenta kuné, ku e lugánan aki tambe mester bira un punto di enkuentro. E mester ta ameno kaminda siudadano ora un famia yega pa paga un kuenta manera nan ta hasi regularmente na un hulpbestuurskantoor, no ta asina ku mama òf papa ta baha i muchanan ta keda den outo, pero henter famia por baha pasobra e sitio ta ofresé akomodashon ku henter famia por tei na e momento ku mester hasi kualkier diligensia den e edifisio. Ku e pensamentu aki i e vishon aki nos a pidi arkitektonan na Nort, arkitekto na Paradera, arkitekto na Sabaneta, arkitekto na Santa Cruz i na Sabaneta, San Nicolas, pa nos por desaroyá sentronan nobo di servisio ku a bai haña e nòmber di multifunctionele accommodatie, akomodashonnan multifunshonal. I nos tin ku bisa ku hopi orguyo, algun luna pasá e promé a keda kla ku tabata esun di Nort i awe nos ta mira ku e vishon ku tabata tin tras di e akomodashon aki ta wòrdu kompletamente realisá. E servisio di e hulpbestuurskantoornan ubiká den e akomodashon multifunshonal a drecha enormemente. Ta hopi palabra di elogio bo ta haña di e klientenan ora bo bai bishit'é. E akomodashonnan adishonal ku a bini aserka, ku bo tin un AZW, ku bo tin un belastingdienst, ku bo tin un laboratorium, ku bo tin un dòkter, un sikólogo den esun spesífikamente di Nòrt, ku bo tin sentronan, sitionan tambe kaminda por tene lekturanan pa duna informashon riba arte, riba kultura, riba teknologia, riba informashon, riba desaroyonan importante den sosiedat. Henter e vishon ei ta biniendo den un forma hopi kla i evidente den realisashon den e promé MFA ku nos a desaroyá ku ta kompletamente kla awor ku ta esun di Nort. P'esei ta yena mi ku orguyo ku awe nos a yega na e punto ku nos por firma e akuerdo ku Custom Contractors, ku SOGA ku ta finansiá e desaroyo di e proyekto aki pa gobièrnu por bai hasi meskos ku nos ta hasiendo na e momentonan aki na Nort, ku nos por bai hasi esaki na Sabaneta. Nos a tuma un yu di tera i un yu di Sabaneta, señor Thijssen, pa a hasi e dibuho i esei tambe naturalmente ta duna un komponente èkstra di konekshon entre edifisio i e bario. Den e nòmber tambe ku nos ta bai duna na e edifisio aki una bes ku e ta kla, meskos ku nos a hasi esaki pa señora Titi Tromp na Nort, nos tin un idea similar pensá, mi no ta bai adelantá ariba esei awe, pero pa e edifisio aki tambe ta vinkulá ku su raisnan fuertemente den e área di Sabaneta, kaminda no únikamente servisio, kaminda ku tin komunidat, pero tin tambe un vínkulo hopi fuerte ku e komunidat.